ma seisan keset sõjaplatsi, just kibuvitsa põõsa all. ma seisan keset sõjaplatsi, just kibuvitsa põõsa all. Loodusega käsikäes käia, teda tunda ja seal, kus on tarvis aidata, seal ma olen aidanud ükskõik kudamoodi oma mõistuse kohaselt. Inimestele, jahimeestele rääkinud ja teinud selgeks paljud asju, mida tingimata jahi juures tuleb tähele panna. Paljud jahimehed on ju väga säärased, kogenemata. Nad ei oska seda jahist aru saada. Valevõtetega juhend on nagu jahis kaasas, kui ma veel käisin kaasas, siis nagu juhendasin neid jahimehi seal, et kuidas loomi ajada ja kuhu vasta minna ja ise mõtlen, et mul oli niisugune hea alibi, et minu peale ei tulnud ükski loopõder. See oli ka päris kindel. Ma ei oska seal seletada. Ma ei tea, võib-olla ma ise valisin omale teadmata selle, omale teades, et sealt ei tule. Teadsin, et sealt ei tule, läksin sinna kohta, et sealt ei tule kunagi. Võib-olla ma ise tegin seda omale selgeks. Ma ei tahtnud seal olla, kus ta tuleb, et ma pean teda laskma. Mulle ei meeldinud seal looma tappa, see ei kuulnud minu elustiili juurde, elu mõtlemise ja elu arusaamise juurde. Ma mõtlen, ma olen 2 põdra lasknud ja sellepärast, et mul on kõht tühi olnud, mul pole süüa nüüd. See on jänese kõige parem kaitsmisviis, selili visata ja tagumise käppa küüntega. Kui sellega paneb niimoodi, siis kullisuled lendavad. Kullile see on niisugune ehmatav löök, et kull ehmatab ära ja laseb jänese lahti ja jänes pääseb jälle minema. Ja siis kui ta uuesti ründab, siis jänes viskab jälle seljali maha ja paneb jälle need tagumise jalgadega. Ma olen seda ise pealt näinud, seda tralli, kuidas see käib. Lõpuks jääb jänes ikka võitjaks. Jänes läheb paksumetsa sisse kullile, me ei saa teda õieti rünnata. Petab sinna võsusse ära ja kull jääb ilma seekord. Aga on niisuguse asju, näiteks noor kogenemata jänes, selle ta võtab ikka kinni. Seepärast, et elu õpetab ise metsloomi ka ennast kaitsma. Võtted nagu jänesel on, sa vaatad, ta on niisugune armetu loomakene, tal ei ole mitte midagi, suured kõrvad on, millega ta kuulab ja hästi head silmad on, millega näeb ja muud kaitsevahendid, tal jalad, millega jookseb. Aga kui nüüd see rööver teda ründab, siis ta on leiutanud selle oma tagumise jalgade selle löögi, et need tagumise jalad on jänesel väga tugevad ja need küüned viskab seljali maha ja nendega lööb nii tugevalt, et lööb jälle selle kulli minema ja need suled tolmavad. Niisugune loodus ise õpetab, aga noored jänesed muidugi veel ise nad hiljem õpivad, aga palju langeb ju saagiks kullidele ja elu õpetab, nagu öeldakse, metsloomi samuti. Teine lugu oli sul, et kanakull ja orav. See oli samamoodi, et kuidas niimoodi, kui kanakull oravat ründab, et ta hästi tihedasse niimoodi kuuse põrade vahel läheb ja siis see kuuse tüvi on tema nii-öelda kaitsekilp. Ja see oraval on, elu on teda õpetanud niimoodi röövlindude eest, et röövlind ründab, tema viskab puu taha. Ja see üks selline orava kaitse võtted on näiteks
Nugisse juures on niimoodi, et kui nugis läheb teda taga, siis orav läheb võrdlemisi kõrgele puu otsa viimase otsani ja hüppab sealt alla. Oraval on see võimalik, hüppab sealt kõrgelt alla, aga nugisse ei saa sealt kõrgelt alla hüpata, on suurem ja raskem loom. Nugis peab jooksma alla ja siis, aga orav saavutab juba vahemaa. Sellega päästab orav ennast ära. Ja jälle orav läheb kõrgele viimase tippu ja nugis peab jälle minema järele ja jälle orav teeb selle suure lennu sinna. No näiteks lendoraval on see ju loomulik ja lendoraval on niisugune asi välja kujunenud traditsiooniks, et tema kui maandub puule, siis silmapilk viskub, kas on ohtu või ei ole, viskub teisele puu külje peale. See on kohe temal veres ja see on kaitseks kujunenud välja. Pole kulli tarvis ega mitte midagi, vaid lihtsalt kui tuleb selle loogaga seda puusse üles, silmapilk viskub ennast puu taha peitu. Mis on igatpidi on mõeldav, see on näiteks, kui näiteks sa vaadledki seda lendoravat, sinul jääb ta ka nägematuks, kui ta puu taha läheb ja see läheb puu tagust mööda, läheb minema, see peidab ennast ära võimalikult. Mina olen päevaeg väga vähe näinud, lendorav ju päevaeg ei tule välja. Üksikud juhused on, kus jooksuaeg kevade märtsikuus tuleb. Aga siis ma olen suvel ka paaril korral näinud, see on niisugune juhus, et ema tüdineb ära, poeg imetab ja pojad tüütavad ta ära. Ja siis ta tuleb välja ennast nagu jahutama või natuke vaatab ringi ja siis ühtlasi ajab oma asjad ära, sealt ülevalt tuleb see juga alla, kui paneb sealt see, eesti keeles öelda, väljaheide sealt. Iga vedelat ja paksu kõike tuleb, siis teeb ennast tühjaks ja siis läheb sinna pesasse tagasi, natuke aega ennast tuulutab. Pojad, kui tal on need tüütavad ära seal pesas, siis tuleb päevaeg välja, aga isaloom päevaeg ei tule välja. Nemad on ööloomad, neil on suured silmad, nemad näevad ööse võrdlemisi hästi. Võrreldes näiteks nagu päevaeg, tema päevaeg võib-olla ma ei oska seletada, kui hea nägemine tal päevaeg on. Aga öösel nemad liiguvad, toituvad ööseti ja ainult märtsikuus on, kui jooksuaeg on, siis nad kipuvad, need loomad kipuvad liikuma metsas. Otsivad emasid, teavad, kus kohal emad on, otsivad neid ja siis on siis see paaritamine ja peale selle jällegi läheb elu rahuliku rada edasi. Neil on ikka omad säärased elurajoonid nagu igal loomal ja linnul, kus tema oma kindel elurajoon on. Näiteks lendoraval peavad olema tingimata niisugune aavik, kus on õõsad haavad, kus tema saab puu sees olla, seal elab peidus. Kui lähed metsa ja leiad niisuguse aaviku, kus on hästi palju rähnid auke talutud seda haabadesse, siis tead, et sealt võid lendoravat ka leida. Kui jääd sinna vaatama passima talvel, vahel tuleb maal, teeb natuke jälgi ka sinna, vähe mossiga varsti tuleb sööma. Kumariga mul on kirjavahetus olnud, samuti Priit Jussiga, aga siis Rein Maraniga, jah? Rein Põder ja Rein Ernits. Peeter Ernits, jah. Nendega ma olen ninapidi koos olnud, metsas käinud ja Edgar Kask on muidugi mul olnud kõige suurem säärane tugi, millega koos oleme seegeld. Edgar Kask, tal on mitu raamatut ka kirjutatud looduses. Ja nende meestega koos käies, see on nagu mulle õpperaamat. Nemad teavad paljud asjad, mida mina ei tea.
ma seisan keset sõjaplatsi, just kibuvitsapõõsa all.